What's up, everybody? So namhlanje into soyenza What's up, everybody? Igama lami nguSipho. Namhlanje into soyenza, sokwenza sizovula i-hard drive ye laptop. Yabona, ngibonisa uba ivulwa njani i-hard drive ye laptop and then sikhuphele, phofu nje ngibonisa uba ivulwa njani qha, yabo. Sure. Okay, ndiye ndafumana ezi tools ke, yabo. Zii-tools endizozisebenzisa ezi for uvula le laptop, yabo. Etha ke apho ukuze ndifumane ezwe kule chap, yabo, omnye my friend by, so ndisebenzisa i-tool yam ke apha, yabo. Iyanceda ke uba ujonge apho kukho ii-fans because i-hard drive afuneka ibe shushu. So xa usenza i-laptop ne, le ndawo iba no-fans most of the time, iba nemigqobho emininzi, yile idla ngohlala ilokhuzana i-hard drive, yabo. Then uyabona nawo apha, kule ngondivulayo nanza, ndivula ezaa screws ziyi-two ke eziphaa back. Iba nee-screws eziyi-two sometimes angabi nazo screws, i-connectwe nje sophisticational, yabo. Zakho ne, enze sure uba uzikhupha kwindawo apho uzozibona khona and then uzi-separate, yabo, separate uba okay, zezi ezaseback, eza-pp, yabo, ukuze uyazi xa sowuphinde uyibuyisela yonke into izohlala phi, sure. And just like that ke, siyayi-slide out ke i-hard drive, yabo. Then lena ke yi-HDD, meaning hard drive disk, yabo. Zikhona ezinye ezingo-solid state, yabo, zizona zi-fast ke zona, but soncola yenye imini uba why zi-fast okanye kutheni zi-recommendwa ke uba into ezinjalo, yabo. Then.